Díobh is mis Caitríona agus iniu taispeánfaidh mé díobh ceachú le a chás me an Luaidhe féin a chorthú. Déanamh chás le olféistear, chás lonraithe agus chás le suasútha talúnar. Céard atá ag taistil mar sin. Chás peann Luaidhe dearg agus bandearg, filtán le zip, sisir, felt dhearg agus glas, súla googlaí, glitter agus marcar rob. Tosa me leis an olféis agus ligmaidir an féin gur bé an zip a bhéal. Gear amach crothú as an bheilt dhearg. Gra me gé cho garb an zip is féidir le glú. Nád den dearmid ar na súile. Táim sé gúsad na súla googlaí, ach tá sé éasca súla dhéanamh as na bheilt freisin. Gramig na súla ar an taobh eile den zip le glú. Nuair osclaíonn agus gúnann tú an zip, is cosú le holféist é. Ag oscailt agus ag dúna a bhéal. Agus inis tuairmid faoin cás lonraithe. Rownnig taobh den chás agus clúdaigh le glú é. An sin crop an glitter ar an glú. Mar bhfuil do chóg an glitter ar den an rud céim arís. An cás dúrnach inis. Tós fad de cháis. An sin, gear amach dúrnalóg as an bheilt glas. An fad céine leis an gás peann Luaidhe. Gear taobh amháin de mar a bheith zigzag an. Níl le déanamh inis ach é ghramú le glú ar mhór an chás, agus tá chás peann Luaidhe suasútha talún agat. An sin, le marcar, tá an síolta ar an gás. Agus sin agat é, Tásúla gom gur háan mo bhfíseán leat, ná den gí dearmid clár an bhfíseán a eáil. Slán!